Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome my to channel di Jajan Kuliner. Oke guys, siang hari ini gua mau makan mie telur ya, mie telur. Ini ada nasi juga. Niatnya mau beli nasi padang tapi di luar hujan, jadi nggak bisa kemana-mana dari pagi sampai sekarang masih hujan guys. Oke guys, tanpa menunggu lama lagi, seperti biasa gue udah lapar. Mari kita makan, tapi sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Oke guys, makan guys. Mie telur, pakai telur sama nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mantap guys. Cuaca hujan begini, makan mie pas, nggak pernah salah dah kalau cuaca hujan begini. Telur. Telur juga dikecapin ya guys. Enak. Oke, kerupuk dulu. Biar makin mantep.
habis. Oke guys, untuk makan siang kali ini udah habis ya tuh. Habis minyak, habis nasinya, habis. Oke guys, sampai sini dulu video gua. Saksikan videoku selanjutnya. Sampai ketemu lagi di channel Jajan Kuliner selanjutnya. Semoga teman-teman selalu sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.